Aji la khobor koi dibo, poila ase, chale borso Monday te koa nishina Armenia aro Azerbaijan tai jun tole fresh clash olaise, aro etu piche te Armenia pra tole koise 49 nishina tai la sipai khan tole morise koina, Chagamba laga na mili kena. Hoile bi Azerbaijan pra tu nakoi na thakise, aro Azerbaijan pra bi koi di ase, tai khan laga sipai tole 50 nishina, 50 nishina morise koa ase. To tai jun mili kena about 100 nishina troops khan khali ek din mara baji kura te pra hi morise ena koa ase. Tai jun tole koa nishina Nagorno Karabakh koina ekta region thaki ase, tai jun majo te etu juja baji kurina war kuri ase. 2020 te bishi bia pra war kurise, bishi manu bi mura baji kurina rukhi jaise, hoile bi aro chale borso fresh clash ola la tu khobor hunibo pari ase. Etu la opor te ajikali dunia pura pra bishi concern jai ase, full fledged war olabole bhoi pra. Kila mane Russia aro Ukraine tai jun bi war kuri ase, aro tate bi tai jun ena full fledged war olaise hoile bishi dunia nimite khatara hoi jabole thakia nimite mon jinda hua ase. Noida te ekjon tile laga vendor, kunu moikhan ghor te tiles khan dhali thake, etu nishina laga dukan manu pra tole ekjon manu pra ghor bana time te loi kena poisa nadia nimite tai laga Mercedes te jui dhali dise koa ase. Mercedes mane bishi mehanga la gari ase, etu thun manu thakibo, hoile bi tai la ghor bana time te saman lua laga nadira nimite khusa uthina tai la gari tu cholai dibole koshish kura la tu dikhibo pari ase. Hoile bi gopal bhal etu bishi mehanga la gari ase, etu asani pra jui tu le phat nalage, tai pra kiman petrol dhali kena cholaise, etu hi cholai kena gari tu le pura nachola laga tu dikhibo pari ase. Ekdam etu nishina tai pra nahoa la kam kura tu janibo pari ase. Maharashtra laga ekta bosti te mysterious underground laga sound tu hunibole pari ase koi. Mati bhitor te pra etu bishi awaz eneka unusual laga tu le hunibole pari ase ena koa ase. Etu nimite tate laga authorities khan pra tu le experts khan mati ase koi. Etu ki nimite awaz tu ahi ase na hoile ki la awaz ase, etu jani dibole nimite matise koa ase. Ahmedabad te ekta building banai thakia laga under construction laga building tu le giri kena satjon manu kam kura manu khan ke morai dise koa ase. Dunia te kuntu kuntu la cities tu le bishi millionaires khan thun manu khan thakia laga ase koile number 1 te New York ase koi, 3.5 lakh, 3,50,000 thaki ase koi, etu US laga ase, aro Tokyo Japan laga ase, etu 3 lakh nishina thaki ase koi. Etu piche te San Francisco Bay Area te 2.76 lakh millionaires ase koi, aro etu piche te London, Singapore, Los Angeles, Malibu, Chicago, Houston, aro Beijing, aro Shanghai, etu khan laga cities khan te sobse thun manu khan thaki ase koi dunia te. Congress MP Rahul Gandhi pra tu le aji Wednesday din te Twitter te likhina koa ase, PM Narendra Modi pra tu le 1000 square kilometer nishina India laga mati tu le China logote fight nakuri kena di dise ena tai pra tu le claim kuri ase. Kiman ta hosa ase etu kobo napare, hoile bi Rahul Gandhi pra tu nishina claim kuri ase. The Gujarat Anti-Terrorist Squad pra tu le aji Wednesday din te choi jun Pakistani khan tai pra tu le 40 kg heroin nishina tu le buki na ahina ase koi, rupees 200 crore laga dam nishina ase koi. Etu tu le tahan choi jun ke bi thurise koa ase aro etu drugs bi seize kurise koa ase Gujarat laga coast phale pra. Pakistan pra tu le Taliban logote koise koa ase, Jaish-e-Mohammed laga chief Masood Azhar koina etu terrorist laga chief tu hoile etu manu ke tu hoile bisai kena thuri dibi koina Pakistan pra Taliban logote koise koa ase. Etu tu hoile Pakistan logote US pra Western countries khan pra bishi pressure di ase koi. Etu nimite Afghanistan te etu manu chupai na thakila tu hoile Taliban pra bisai kena thuri dibi koina Pakistan pra koise koa ase. Jammu and Kashmir te aji minibus ekta girise koa ase, bishi bia jaga te giri kena 11 manu ke morai dise koa ase aro 25 manu ke jakham pai dise koa ase. Moikhan sob manu jane, bacha khan pra tu le tahan la homework nakuribo nimite, nahoile tahan study kuribole mon thake na koile chalak kurina misha mishi excuses banai thake. Hoile bi etu bar Chinese laga ekjon 11 years mota manu pra bishi hanchibole mon laga excuse kitia bi nahuni sa laga, etu laga excuse koa opor te manu khan bishi online te hanchi kena sai ase, eni fun nimite manu khan khushi pai na sai ase. To etu bacha pra tu le tai homework kuribole mon nathake nimite tai laga ama logote koise, tai tu le book laga allergy ase koina. Textbook khan, notebook khan, etu nishina chuise koile tai tu allergy lage koina. To ena kurina tai laga ama pra tu le hudi ase, "Apni tu etia homework khotom kuribo napare koa ase na ki? Apni etu bemar thakila tu kineka etu symptoms tu le bhal kuribo paribo?" Ena tai laga ama pra bi eni jani jani na hudi kena ase etu bacha logote. Aru etu tai laga ama pra koile phat tai pra tissue paper tu le tai laga nak te dhali kena suku pani bi olai na ena kuri na dikhaise koa ase. To tai laga ama pra tu le tai ke hudise, "Apni ja 5 saal pra school jai na ahi ase, to textbook aru notebook poila pra ena choi na homework kurina puri kena ahi ase, etu time te eku allergy thake nai, kina kurina achanak pra etu apni logote book laga allergy tu lagise?" Ena koa tu Yate tai la reply tu le ekdum hanji bole mon. Tai pra tai la ama logote koise koa ase, itu laga allergy tu le 4-5 sal de incubation de thakise koa ase. Kuntu choto choto thake aro kotha kotha murgi tu le first tu anda laga bhitor te thake. Hoile bi ketia dangor dangor hoi jabo, itu piche te anda bhangi kena olai. Itu nishina laga, tai laga itu bhuk laga allergy tu le, poila 5 sal time te tu le, choto dangor nahoi na thakise. Itia 5 sal hoa piche te dangor hoi na olaise, eneka koise koa ase tai laga ama logote. Itu laga video tu tai laga ama pra lui na online te share kura piche te, manu khan bishi hanji kena eni fun nimite sala tu, apni ke etu bi mind refresh karne koi di ase. Pune te ekjon maiki pra tu le, ekdam nahua laga, dimag nathakila kam kura la khobor tu huni bole pari ase. 19 years la ekjon maiki tu hoile Pune te, tai nijor ekla muri kena ase koi. Tai la ghor te pra muri na thakishe koise. To etu time te police khan tu le jai kena spot te tai la ghor te etu probe kuri thakishe koise. Investigation lui thakishe. Tai nijor ekla pra hosa pra murishe na kiba kibi hoi kena ase. Etu investigation lui thaki time te tai laga sathini tu le ahishe koise. To tai laga sathini muria laga tu dikhi kena police khan pra tai laga sathini laga dead body tu lui na ja time te 5 tola te ghor te fifth floor te tai tu le uthi kena tai bi aro jump kurina tai nijor ekla muri jaishe koise. Tai laga sathini muria pra tai bi jump kurina murishe koise. Ekdam nahua laga kam etu nishina kura la tu khobor hunibo pari ase. India pra tu le UN logote koishe koise, Pakistan te minorities khan, Hindu khan nishina, Christian khan kotha kotha, etu khan nishina ke morai dia laga, dikdar dia laga, etu khan laga opor te tu le Pakistan logote accountable dibo lage, khang dibo lage. Etia tu le high time ase Pakistan logote etu laga opor te khang dibole nimite eneka India pra UN te koishe koise. Ethiopia te bi koa nishina bishi bia pra war kurina ahi ase. Ekta country majo te hi war kuri ase. Tigray region koina thaki ase. Etu laga rebels khan pra tu le Ethiopia laga central government khan logote luina fight kuri ase. To eneka te Tigray region laga, Tigray laga capital te tu le air strike kuri dishe koise. Akash te pra etu bomb khan tu le phelai dina 10 jon manu ke nishina morai dishe eneka khobor pai ase. Etu tu le aji bujur phale hua laga ase na koise. Chale koa nishina West Bengal laga Kolkata te BJP laga workers khan pra tu le protest kurishe. Mamata Banerjee Chief Minister West Bengal laga government under te tu le corruption thaki ase koina etu la against te tahan protest kurishe. Etu time te bishi dangor jhamela olaishe. Tahan ke disperse kuri dibole, control kuribo napara nimite police khan tu le tear gas khan, cannon, water cannon, kuntu pani khan phelai di etu nishina pra kurina disperse kuri dibole koshish kurishe. Hoile bi tate bishi dangor jhamela olaishe. Etu la opor te BJP pra tu le West Bengal la Chief Minister aru West Bengal laga etu ruling party logote criticize kurishe. Tahan pra etu nishina protest bi kuribole nadikena dikdar dishe, rasta bon kurishe aru kunba tate protest kura manu khan ke bi marishe eneka. Hoile bi etu la opor te West Bengal la Chief Minister Mamata Banerjee pra tu le allege kuri ase, BJP laga party khan pra tu le goons khan, gunda khan nishina etu khan tu le train khan te pra anishe ena koa ase. Ulta tahan pra tu ki ki bunduk khan bi thuri kena, bomb khan tak bi thuri kena ahishe ena ase. Police pra tu le tahan ke maribo koile bunduk pra bi mari dibole parishe. Hosa pra maribole mon thakishe koile bishi dangor jhamela hua nimite. Hoile bi eneka kuria nai ena tai pra tu le koa ase. Tai pra tu koa ase police logote attack kurishe koa ase. Protest kura manu khan pra tu. To etu time te police pra tu self defense la nam te pra bunduk bi maribo paribo. Hoile bi maria nai ena tai pra tu koa ase. Etu la opor te Calcutta High Court pra tu le West Bengal laga Home Secretary logote etu laga incident hua laga opor te report tu le dibi koina mangi ase koi. Scientist khan pra tu le ekta study kura la ase koile janibole parishe ena koa ase. Moikhan laga khao te ekta chemical ase koi, obesogen koina, kunu tu le plastic nishina ase ena ase. Etu tu le moikhan aji kha laga saman khan te bishi bhag te etu thake koi, etu la chemical tu. Etu nimite obesity hua laga kuntu moikhan unusual bishi mosto hoi, mote hoi, fat etu moikhan del tu olai moikhan la khao te. Etu khan pra ase eneka tahan janibo parishe ase. Exactly etu pra hi ase na, alag alag factors bishi ase hoile bi etu pra bi bishi contribute kura la tu tai khan pra koa ase. Meghalaya laga West Jaintia Hills district te pra ekjon Bangladeshi manu tu le suna tu le rupees 17.5 lakh laga dam nishina bukhi na bera tu le jagah le Tuesday te BSF khan pra thurishe koa ase aru etu suna bi seize kurishe koa ase. Union Home Minister Amit Shah pra tu le koa ase, kuntu kunba la report hisab te koa ase, Hindi pra tu le alag regional laga language khan logote against ase aru etu khan ke khotom kuri dibole koshish kuri ase. Nahole etu Hindi tu le regional language khan laga competitor ase ena koa ase. Etu tu le nahoi ena ase. Ulta Hindi tu le alag regional languages khan laga friend ase ena tai pra tu koa ase. Yani Hindi age jai kena hi regional la language khan bi age jabo. Tai jun toh hoile ena hand to hand jabole la ase. Etu nimite Hindi tu alag language ke khotom kuri dibole, regional language ke khotom kuri dibole nimite nahoi. Hoile bi etu tu hoile alag regional language logote mili kena jabole laga friend ekta language ase ena tai para koishe koa ase. Aro jale Tuesday te Bihar laga ekta district te tu hoile mass shooting hoishe, bunduk para bishi mara baji kurishe aro tate ekjon manu morai dishe aro 11 manu ke nishina jokhom pai dishe. Etu piche te satjon police manu khan tu hoile suspend kuri dishe ena koa ase. Aji la khobor imana thakishe, moi apni next episode te log kuribo. Till then, stay strong, stay safe, pray for the world. Konale.